Gdje ste ljudi, dobar dan. Jako je toplo. Danas ću snimak posvetiti imenu Danica, koja me je jedna od vas zatražila da snimim snimak. Ime Danica je starosrpsko narodno ime. Predanjski vezano jeste za zvijezdu Danicu, ali korijenski vezano jeste za korijen riječi dan, razdanjivanjem, rađanjem u ranu zoru, rano jutro, odnosno početak dana, kada je počinjao dan, onaj trenutak kada sunce izlazi van i kreće dan. Tada su davana imena kao što je Danica ili ime Danko koje sam već snimio i obradio. Isto jedan od vas me je tražio, ali razlika jeste uvijek u nastavcima. U ovom slučaju nastavak ica razlikuje ime Danica od svih drugih imena koji sebi imaju korijen dan. Znači dan, razdanjivanje, i nastavak ic, što znači jecaj, jecanje, i a, ona, znači ona koja jeca, to jest drhće, jeca pri početku dana. To je izvorno i svrsishodno odnosno pravo značenje imena Danica. Do sljedećeg snimka, ugodan dan, zdravo!